ʻIa ora na pāʻatoʻa ʻoutou, ʻo tē māʻiti e ʻāpeʻe mai i teie nei faʻanahoraʻa nō teie nei mahana, faʻanahoraʻa hopeʻa nō teie nei hepetoma, faʻanahoraʻa hopeʻa atoʻa nō teie nei toata o tā tātou e tuatāpapa mai i te mau tumu parau i vauvauhia atu i mua ia ʻoutou i terā ʻāvaʻe, terā ʻāvaʻe, e i terā hepetoma, i terā hepetoma, mai te ʻāvaʻe ʻēperēra mai, haere mai i te ʻāvaʻe mē, e tae mai i te ʻāvaʻe tiunu. ʻUa tae tātou i te pūʻohuraʻa o te tuatāpaparaʻa o tā tātou i ʻāpeʻe mai, mai taua ʻāvaʻe mai ia, ʻāvaʻe ʻēperēra mai, te haʻamataraʻa mai. E te parau, tā tātou, te tumu parau rahi i tuatāpapahia mai i taua toata ra, ʻoia hoʻi te poroʻi o nā merahi e toru nā te reva. Nō reira, te mau rāveʻa atoʻa tā ʻoutou i māʻiti, nō te ʻāpeʻe mai i teie nei faʻanahoraʻa i teie nei mahana. Māuruuru nō teie nei mau rāveʻa tā ʻoutou i māʻiti, te vāhi tei reira ʻoutou, tē faʻatae atu nei mātou i te tāpaʻo aroha ia ʻoutou, e ʻia nehenehe te Vārua o te Atua ʻia tauturu mai ia ʻoutou i teie nei taime i faʻataʻahia nō teie nei tuatāpaparaʻa. ʻOe noa hora tā tātou i hōroʻahia mai, terā rā e hora faufaʻa mau. Nō reira, nā tō tātou nau ʻorometua ia e rauti mai, e ʻo vau nei atoʻa, ʻoia hoʻi te ʻorometua Freddy, e te ʻorometua Hiro, nā Moʻorea roa mai. E mai te peu e manaʻo tō ʻoutou, mai tā ʻoutou e mātau na, ʻa pāpaʻi noa mai, ʻaore rā niuniu mai, ʻua ineine ia te haʻapaʻo pitopito ʻoia hoʻi te taeaʻe Mauna i te ʻapo mai i tā ʻoutou mau niuniu. Teie ia te nūmera, faʻahaʻamanaʻo faʻahou atu, 40 45 59 60. I teie mahana mai tei parauhia atu ra, e review mai tātou i nā 13 haʻapiʻiraʻa, nā 13 tumu parau, i terā hepetoma, i terā hepetoma, o tā tātou i ʻite na mai te haʻamataraʻa mau o te ʻāvaʻe ʻēperēra. Nō reira, ʻorometua Hiro, e aha te huru i Moʻorea na? E, ʻia ora na, maitaʻi roa te reva i Moʻorea nei, ʻua uauahia mai teie nei poʻipoʻi, e tē tiʻaturi nei au ē, e maitaʻi roa tātou i teie nei mahana, nō te mea e pārahihia tātou i roto i te parau nō teie nei faʻaʻiteraʻa i teie nei mau parau, ʻo tei vauvauhia mai nō roto mai hoʻi i tāna pāpaʻiraʻa moʻa. E ʻia tauturu mai haʻamaitaʻi, ʻia ora na te ʻorometua Freddy atoʻa i tō tātou fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi. E ʻia tauturu mai te Fatu ia tātou i roto hoʻi i teie nei pūʻohuraʻa nō teie nei haʻapiʻiraʻa faufaʻa roa, i tuatāpapa ʻāmuihia mai tātou mai te ʻōmuaraʻa nō teie nei toata, e ʻua tae tātou i te hopeʻaraʻa nō teie nei toa. Māuruuru maitaʻi te fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. Māuruuru ʻorometua, ʻorometua Freddy, e aha tō ʻoe huru i Moʻorea atoʻa na? ʻAita, maitaʻi roa, māuruuru i te Atua i te fārereiraʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī, te huru i Moʻorea nei, mai tā te ʻorometua Hiro hoʻi i faʻaʻite atu ra, e ʻite ʻoe taui, te reira iho ā. Nō reira, māuruuru maitaʻi i te fārereiraʻa, māuruuru te ʻorometua Hiro, māuruuru atoʻa i te taeaʻe Mauna, e māuruuru atoʻa ia tātou, e te mau taeaʻe, te mau tuahine, te mau taʻata tupu i terā vāhi, terā vāhi, e tātou pāʻatoʻa i ʻāmuihia i roto i teie nei putuputuraʻa i mua i tā te Atua parau, i mua i tō tātou Atua, māuruuru ai tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. Māuruuru maitaʻi ʻorometua Freddy, hou tātou ʻa haʻamata atu ai tā tātou nei review-raʻa, nā tō tātou ʻorometua Freddy ia tātou e faʻaoti mai tō tātou nei pure. ʻOia, e pure tātou. ʻOia mau, e tō mātou Atua, e tō mātou Metua, māuruuru maitaʻi, ʻo ʻoe e faʻafārerei ai ia tātou i teie poʻipoʻi ʻāpī, i roto i te parau nō tā ʻoe parau, tā ʻoe parau ora, i roto i te faʻanahoraʻa o te haʻapiʻiraʻa Tāpati. Tē pūpū atu nei mātou i teie nei faʻanahoraʻa i roto i tō ʻoe ʻapu rima, tae roa mai ia mātou tātaʻitahi, e rātou atoʻa e ʻāmui mai, tā ʻoe e ʻāmui mai, ʻia hōʻē mātou pāʻatoʻa i raro aʻe i tā ʻoe arataʻiraʻa. E tā ʻoe arataʻiraʻa, arataʻi ʻoe ia mātou pāʻatoʻa, nā roto i te mana o tō ʻoe Vārua, mai teie nei ā, e tae roa atu i te hopeʻa, tā mātou ia pure e faʻatae atu nei iā ʻoe i te iʻoa nō Ietu. ʻĀmene. Māuruuru ʻorometua. Te tumu parau rahi o te tuata tā tātou i tuatāpapa mai, ʻoia hoʻi, te poroʻi o nā merahi e toru nā te reva. ʻO tē faʻaʻitehia i te ʻApotarupo, pene 14, mai te ʻīrava 6 e tae atu i te ʻīrava 10. Tē nā ʻō ra hoʻi te parau ē, hiʻo atu ra vau i te hōʻē merahi i te maʻueraʻa nā rōpū i te reva, mā te ʻevaneria e tiʻa i te vairaʻa, e tiʻa i te vairaʻa ra. E pororaʻa atu i te feiā e parahi i te nāʻōraʻa ē, i te ao nei ra, i te mau fenua atoʻa, te mau ʻōpū atoʻa, e te mau reo atoʻa, e te mau nūnaʻa atoʻa. E te piʻi-hua-raʻa taua reo ra, ʻa mataʻu i te Atua, e faʻahanahana atu iāna, ʻua tae hoʻi te hora faʻautuʻaraʻa nāna ra, e haʻamori ïa ʻoutou iāna, i tei hāmani i te raʻi, te fenua, te tai, e te mau pape pihaʻa ra. ʻAhani, ʻorometua Freddy, te tumu parau mātāmua i tuatāpapahia mai, ʻoia ïa, ʻua upoʻotiʻa ʻo Ietu, e ʻua pau ʻo Tātane. E aha te ʻohipa i tupu, i upoʻotiʻa ʻo Ietu, e i pau ai ʻo Tātane? ʻOia, māuruuru maitaʻi nō teie uiraʻa tā ʻoe e ui mai nei, e te tuahine Adelina. E aha te ʻohipa i tupu, i upoʻotiʻa ai Ietu, e i pau ai ʻo Tātane? I raro aʻe i te tumu parau ē, ʻua upoʻotiʻa Ietu, ʻua pau ʻo Tātane. Te tahi noa manaʻo tā e hinaʻaro ra e ʻāpiti atu i terā nau ʻīrava tā ʻoe i hōroʻa i roto i te ʻĀpōtarupo, i te pene 14 mai te ʻīrava 6 e tae noa atu i te ʻīrava 12, ʻoia hoʻi te parau poro hopeʻa tā te Atua e faʻatae nei i tō te ao atoʻa, hou Ietu hoʻi mai ai. Nō te mea i roto i te ʻīrava 14, haere mai te ʻīrava 20, te parau ïa nō tō Ietu hoʻiraʻa mai, e nō te faʻataʻaraʻahia nā pupu taʻata i mua iā Ietu, te haere i roto i te pātireia, e te haere i roto i te auahi. E tūʻatiraʻa tō teie parau i roto i te ʻĀpōtarupo, ʻoia hoʻi teie parau poro hopeʻa, e tūʻatiraʻa ʻōna e terā parau tā Ietu i faʻaʻite i roto i te Mataio, pene 24, e te ʻīrava 14, i roto i te mau tāpaʻo tā Ietu i hōroʻa, e tē vai ra terā tāpaʻo, e ʻia tupu na terā tāpaʻo, te hopeʻa mau te reira. Terā i roto i te Mataio, pene 24, ʻīrava 14, tē nā ʻō ra Ietu, e parau haerehia te ʻevaneria o te pātireia nei, e ʻati noa aʻe teie nei ao, ʻia ʻite te mau fenua atoʻa, ʻo te hopeʻa ihora ïa i reira ra. Nō reira, mea pāpū maitaʻi ē, te parau poro ana merahi i te ʻōtoru, te parau poro hopeʻa roa ïa, te parau nō te ʻevaneria tā te Atua e faʻatae ra i tō te ao atoʻa, hou Ietu e hoʻi mai ai. Teie nei, nō niʻa i teie uiraʻa tā ʻoe e hōroʻa mai ra, e aha te ʻohipa i tupu i upoʻotiʻa ai Ietu, e i pau ai ʻo Tātane. Teie nei ʻo Tātane, ʻua ʻite tātou ē, e ʻere ʻo Tātane i tōna iʻoa, nā mua roa, e ʻere tō ʻōna nā te Atua i hāmani mai. ʻO Tātane, e ʻenemi ʻōna. Tōna iʻoa nā mua roa atu, e merahi terupi ʻōna i pihaʻi iho roa i te Atua, ʻo Rutifero, te auraʻa ʻāfaʻi māramarama. I roto i te Itaia pene 14, ʻīrava 12, ʻua piʻihia ʻōna ʻo ʻEirera, ʻoia hoʻi te tamaiti a te poʻipoʻi. E aha te ʻohipa tei tupu, ʻua rave ʻōna i te hara, ʻoia te mātāmua o tei rave i te hara, i roto i te ʻāʻamu o teie ao tāʻatoʻa, ʻia faʻaʻiteraʻa i roto i te Ioane 1, pene 3, ʻīrava 8, ʻua rave ʻōna i te hara, i roto roa i te pātireia. I roto i te ʻĀpōtarupo, pene 12, mai te ʻīrava 7 e tae roa mai te 9. E nō te reira ʻohipa tāna i rave, ʻua hurihia mai ʻōna i rāpae i te raʻi. I niʻa i te fenua nei, haere mai ra ʻōna i niʻa i te fenua nei, nā taʻata mātāmua ïa ʻo Atamu ʻo Eva. Haere mai ra ʻōna, haʻavare, tūraʻi atoʻa ia Atamu e ʻo Eva, ʻia ʻōfati atoʻa i tā te Atua ture, mai tāna i rātere. E ʻua hema teie nau taʻata toʻopiti ʻo tei riro ei tiʻa nō te Atua i niʻa i te fenua nei. ʻIa hema ʻo Atamu mā, mea nā reira ïa ʻo Tātani, mea nā reira ïa ʻo Tātani te parauraʻa ē, ʻōna te tiʻa o teie nei ao. ʻO Ietu roa iho, ʻia taiʻo tātou i roto i te Ioane pene 14, ʻīrava 30, tē parau ra Ietu ē, ʻoia te ariʻi o teie ao, teie ao tei topa i roto i te hara. E ʻo terā ïa tāna e parau ra, ʻōna te tiʻa nō teie ao, ʻia taiʻo ïa tātou i te reira i roto i te Iopa, Iopa pene 1, Iopa pene 2, tē haere mai ra paʻi ʻo Tātani e parau ʻōna, ʻōna paʻi te tiʻa o teie ao, e au ai iāna ʻia tomo atoʻa i roto i te mau putuputuraʻa atoʻa tā te Atua e faʻatupu, nō te mau tiʻa atoʻa, nō te mau ao tā te Atua e hinaʻaro e putuputu, nō te paraparau o rātou, nā ʻō Tātani, ʻōna atoʻa, e au atoʻa ʻōna i roto. Teie nei, ʻia topa te taʻata, ʻua hōroʻa mai te Atua i tāna tamaiti, tono mai ra te Atua i tāna tamaiti, ʻo Ietu, nō te haere mai e faʻaora i te taʻata nei. Nō te mea tē ʻite ra ʻo Tātani, e haere mai ra ʻo Ietu, manaʻo ra ʻōna, nō te mea e rave mai Ietu i te huru taʻata, e ʻōhie ʻōna i roto i te faʻahemaraʻa ia Ietu. Tā tātou ïa, ʻia taiʻo na tātou i roto i te ʻĀpōtarupo pene 12, taiʻo tātou ʻĀpōtarupo pene 12 e tae roa mai te ʻīrava 5. Tē nā ʻō ra, ʻua ʻimi ʻo Tātani, mai te taime paʻi fānauhia mai ʻo Ietu, ʻua ʻimi ʻōna i te mau rāveʻa atoʻa, nā roto i te hau Roma, nā roto ia Herota, ʻimi terā, te mau rāveʻa atoʻa ʻia pohe teie tamaiti iti ʻo Ietu. ʻUa pāruru maitaʻi ra te Atua. E te ʻaroraʻa hopeʻa roa, tei niʻa ïa i te tātauro. ʻIa taiʻo tātou i roto i te ʻĀpōtarupo, Te reira noa paʻi tāʻu ʻīrava e taiʻo atu. Tē nā ʻō ra i roto i te ʻApotarupo, pene 12, ʻīrava 5, ʻua fānau mai ra tāna e tamaroa, e parau teie nō te hōʻē vahine, e vahine tiʻamā, ʻo tei hapū, e fānau mai ra. Te nūnaʻa o te Atua, tē tīaʻi ra i te Faʻaora, nō ʻō mai te Atua, ʻua fānau mai. E tē nā ʻō ra rā i muri iho, ʻua hinaʻaro teie teni e ʻamu i teie tamaiti. Te pae hopeʻa rā, tē nā ʻō ra, e i haruhia mai tāna tamaiti e hōpoihia i niʻa i te Atua ra i tōna ra terono. Teie tamaʻi hopeʻa roa, ʻua tupu i niʻa i te tātauro i Tarivari. Terā rā, ʻua tiʻa faʻahou mai Ietu, ʻua faʻatiʻa mai tōna metua iāna mai te pohe mai, e ʻua reva roa i niʻa i te raʻi, e ʻua pārahi roa i te rima ʻatau o te Atua. Mea nā reira ïa ʻo Tātani, tē tītiri roa ra mai roto i te ao, ʻaita tōna e tiʻa faʻahouraʻa nō te haere atu i niʻa e parau ē ʻōna te tiʻa o te ao, ʻua tītirihia mai ʻōna i roto i te ao, ʻua oti te utuʻa nōna, te taime noa terā e toe ra, tā te Atua i faʻataʻa, e riro ʻōna e haʻamou roa ai. Teie nei, te upoʻotiʻaraʻa, e taiʻo ia tātou i roto i Firipi, Firipi pene 2, taiʻo tātou i te ʻīrava 8, tē nā ʻō, ʻua auraro ʻo Ietu i tōna metua e tae roa atu ra i te pohe, i te pohe tātauro ra. E ʻia taiʻo na tātou i te mau ʻīrava i muri mai, e aha ïa te ʻohipa tā te metua i rave, tē nā ʻō ra, i faʻateitei roa ai te Atua i te iʻoa o Ietu, e tuʻu te mau turi atoʻa i mua i te iʻoa o Ietu, e fāʻi te mau vaha atoʻa, ʻo Ietu Metia te Fatu, e hanahana atu ʻo te Atua Metua ra. Terā ïa, mea nā niʻa i te ʻohipa i tupu i niʻa i te tātauro, te ʻaroraʻa, i pau ʻo Tātani, ʻua oti tōna parau, te mea noa e tiʻahia ra i teie nei, ʻia hoʻi na mai Ietu, piti o te pohe, te pohe mure ʻore, te vāhi o Tātani e haʻamou-roa-hia i roto i terā auahi, terā auahi, terā auahi, e ʻore roa ai ʻōna, e ʻore roa ai tōna parau. Mea nā reira ïa ʻōna i te pauraʻa ia Ietu, e ʻo Ietu i te manuiaraʻa, nō te mea, ʻua tuʻu noa Ietu i tōna tiʻaturiraʻa i roto i tōna metua. Māuruuru ʻorometua, ʻorometua Hiro, te hōʻē taime faufaʻa rahi. Nō te aha e taime faufaʻa rahi? Māuruuru, māuruuru maitaʻi i teie nei uiraʻa, roto i te puta Tohereta i te pene 3, tē faʻahiti ra te ariʻi Toromona te parau nō teie nei taime, tē nā ʻō ra, e taime tō te mau mea atoʻa. E teie nei tuatāpapa atoʻa, tuatāpapa na tātou i te parau nō teie nei taime, nō te aha teie nei taime e mea faufaʻa. Nō te mea tē vai ra te tahi mau māʻitiraʻa, te tahi mau faʻaotiraʻa, e au tātou ʻia rave. ʻĀfea tātou e rave i te reira faʻanahoraʻa i teie mahana, i teie tau tō tātou. Tē ora ra tātou, te reira taime, ʻua hōroʻa mai te Atua i terā taime nō tātou, nō te aha? Nō te taiʻoraʻa i tāna ra parau, nō te māramaramaraʻa tātou i tāna ra parau, e nō te raveraʻa ia tātou i te tahi mau faʻaotiraʻa nō teie nei mahana, nō tō tātou oraraʻa nō muri mai. Terā ïa tōna auraʻa, nō te aha mea faufaʻa, nō te mea e au te tahi mau faʻaineineraʻa ʻia ravehia i roto i tō tātou nei oraraʻa. Nō te aha mea faufaʻa, nō te mea e taime rū atoʻa teie, tē haere ra tōna tau i mua, e te vāhi e peʻapeʻa, ʻaita paʻi tōna teie nei oraraʻa e orahia nei i te paraneta, e tē maitaʻi atu ra tātou, rā tē ʻoaʻoa noa atu ra tātou, nō te mea, tē ʻuʻana noa atu ra te ʻino i roto i tāna faʻanahoraʻa, e nā roto i teie nei mau parau faʻaararaʻa, ʻo tā te Atua nā roto i teie nei nā merahi e toru, hinaʻaro e haʻapāpū maitaʻi ia tātou, terā te mau ʻohipa ʻo tē tupu nei i mūtaʻa iho, e terā te mau ʻohipa e tupu nei i teie anotau tō tātou, e ʻia hiʻopoʻa maitaʻi tātou i te mau ʻohipa ʻo tē tohuhia, ʻo tē parauhia mai ʻua tupu i terā ra tau, ʻua tupu mau ā. E te ʻohipa e tupu ra i teie tau, tē tupu nei, tē hiʻo ra tō tātou mau mata, tē faʻaroʻo ra tō tātou mau tariʻa. E te mea faufaʻa roa nō te mea, terā mau māʻitiraʻa, terā mau faʻaotiraʻa, e rave, e au ia tātou i rave i teie nei mahana. Nō te aha, nō te mea e tupu te tahi mau faʻanahoraʻa i mua ia tātou. E mai te peu, ʻaita tātou i ineine, ʻaita tātou i māʻiti ʻaore e faʻaoti i teie nei mahana, te mau faʻanahoraʻa i muri mai, e fifi roa ia tātou. E aha terā fifi? Te parau ïa nō te hōʻē pohe mure ʻore tā te Pīpīria e faʻahiti ra mai te peu, ʻaita tātou i faʻaineine ia tātou. E aha te mau ʻohipa e tupu i muri mai? Nā ʻō ra e haere au e faʻaineine i te vāhi nō ʻoutou, ʻia hoʻi mai au, i reira au e tiʻi ai ia ʻoutou. Terā te ʻohipa e tupu i mua ia tātou, te parau nō te hoʻiraʻa mai o Ietu. E ʻere rā te reira anaʻe, hou noa aʻe tōna hoʻiraʻa mai, e tupu te tahi haʻavāraʻa. Haʻavāraʻa nō te aha? Nō te faʻautuʻaraʻa. Faʻautuʻaraʻa ia vai? Te mau taʻata ʻo tei ʻaro noa i te Atua mai ia Tātani i ʻaro i te Atua. Nō reira, e au tātou ʻia manaʻonaʻo, e au tātou ʻia vai ara noa. Tei hea roa tātou i teie nei mahana? Tei roto ānei tātou i te vāhi e nehenehe tātou parau ē, tei pihaʻi iho tātou i te Fatu, tē faʻaineine ra tātou, ʻaore rā, tei ʻō nei tātou, tē ʻaro noa ra tātou i tō tātou Atua, mā te manaʻo ʻore ē, tē ʻaro nei tātou i tō tātou Atua. Mea nāhea tātou ʻia ʻaro i te Atua? Mā te raveraʻa ia tātou i te mau faʻanahoraʻa, e ʻaita te Atua e faʻaue mai ia tātou i rave i te reira. Te ʻohipa ia ʻo tā Tātane e rave nei. Te mau mea atoʻa i hōroʻahia mai e te Atua, ʻaita ʻo Tātane e hinaʻaro, ʻua ʻōpua ʻōna, e ʻaro ʻōna i te Atua, nā roto i te aha? Nā roto i te hōroʻaraʻa mai i te tāpati haʻavare, i te tāpati noa ʻaita tō roto i te faʻanahoraʻa a te Atua, nā te taʻata noa te reira. Nō reira, parau nō teie nei mau māʻitiraʻa teie nā taime, e taime faufaʻa roa nō tātou i teie nei mahana. E tē ʻoaʻoa nei vau, tōʻu ʻāʻau nō te mea, roa nō teie nei tuatāpapa, ʻua faʻahiti mai te parau nā te Atua, te parau nō terā taime. Taime nō te māʻitiraʻa, nō te faʻaotiraʻa, e aha te ʻohipa ʻo tāʻu e hinaʻaro ra i te rave. Nō tōʻu Atua, terā Atua ʻo tei poiete, terā Atua ʻo tei haʻamaitaʻi noa mai iāʻu i te mau mahana atoʻa. E aha te faʻaotiraʻa? ʻAita te Atua e faʻahepo noa ia tātou. Mai te peu ʻua faʻaroʻo noa tātou, mea maitaʻi te reira. ʻEiaha rā te faʻaroʻo noa ra, faʻaroʻo, e te haʻapaʻoraʻa i tāna ra parau, e tiʻa roa ai, e maitaʻi roa ia tātou, roto hoʻi i te parau nō teie nei māʻitiraʻa, mai te peu ʻua māʻiti tātou, haʻamaitaʻihia te Atua. Mai te peu ʻaita, ʻaita paʻi te Atua i te mea, e au tātou ʻia tāpō i tō tātou mata, ʻia tāpō i tō tātou mau tariʻa, e au rā tātou ʻia aha, ʻia faʻaroʻo i teie nei mau parau, e rave i te faʻaotiraʻa, e peʻe i te hinaʻaro o tō tātou Atua. Terā paʻi te mau manaʻo haʻapotoraʻa nō teie nei tumu parau, te hōʻē taime faufaʻa rahi mau ā. Māuruuru ʻorometua. Tē haere ra tātou i niʻa i te toru o te tumu parau i tuatāpapahia mai, te ʻevaneria mure ʻore. ʻOia hoʻi, hiʻo atu ra vau i te hōʻē merahi i te maueraʻa nā rōpū i te reva nei mā te ʻevaneria e tiʻa i te vairaʻa ra. ʻOia hoʻi te ʻevaneria mure ʻore. ʻĀnei ʻorometua Freddy, e aha te ʻevaneria e nō te aha e piʻihia ai mure ʻore? ʻOia, māuruuru ā nō teie uiraʻa, e aha te ʻevaneria? Nō niʻa ia i teie tumu parau nūmera 3, te ʻevaneria mure ʻore, ʻia au i terā pāpaʻiraʻa, ʻApotarupo 14 ʻīrava 6. Te uiraʻa, e aha te ʻevaneria, e tē nā ʻō ra, nō te aha i piʻihia ai mea mure ʻore. Te ʻevaneria, nō roto mai i terā taʻo Hereni, euangelion, e tōna auraʻa, e parau ʻāpī, e parau ʻāpī ʻoaʻoa. E nō te aha i parauhia e parau ʻāpī ʻoaʻoa? ʻIa taiʻo na tātou i roto i te ʻevaneria Mareto, tē nā ʻō ra, te pene 1, te ʻīrava 1, tē nā ʻō ra, te haʻamataraʻa o te ʻevaneria o te Tamaiti a te Atua ra, ʻo Ietu Metia. Nō te mea e parau na ia te ʻevaneria, e aha terā mea e tūʻatihia mai ra i niʻa iho, te parau ia nō Ietu, e ʻo Ietu ra, ʻo vai ia, ʻia taiʻo na tātou i roto i te Mataio pene 1, e te ʻīrava 1, terā ia ʻo Ietu tē haere mai e faʻaora i tōna taʻata i tā rātou mau hara, faʻaʻore paʻi i tā rātou mau hara. E taua Ietu ra e haere mai ra, e piʻihia ʻōna, i roto i te ʻīrava 23, i roto i te Mataio 1, ʻo Emanuera, te auraʻa ra, te Atua i ō tātou nei. Nō reira, te parau ʻāpī ʻoaʻoa i te mea ia, teie Atua i te fifiraʻa o te taʻata, ʻaita ʻōna i faʻaruʻe i te taʻata, ʻua hōroʻa mai ʻōna i te parau ʻāpī ʻoaʻoa, terā i faʻaroʻohia nā taʻata mātāmua roa, Atamu, Eva, nō te taime mātāmua roa, i terā taime ʻua fifi roa rāua, ʻua rave i te hara, ʻua hepohepo, te taime peʻapeʻa roa i roto i tō rāua oraraʻa, faʻaroʻo ra rāua i te Atua i te paraparauraʻa, i roto i te Tenete pene 3 ʻīrava 15, i reira ia rāua i te ʻiteraʻa i te tahi hōhoʻa ʻē atu ā tō te Atua, ʻaita te Atua i riro ei Atua nō rāua, e Atua maitaʻi, i te taime tei maitaʻi ra, i te taime atoʻa i fifi ai rāua, ʻite atu ra rāua ē, teie Atua e faʻanahoraʻa tāna, e tono mai ʻōna i te tahi faʻaora ʻo tē piʻihia, nā hea parau, nā hea rā, postérité, nā roto i te reo farāni, te huaʻai, te huaʻai e fānauhia mai, nā roto mai te vahine. Te reira parau tā rāua i faʻaroʻo, ʻua faʻatupu ia i te ʻoaʻoa i roto ia rāua, mea nā reira ia te tāne i te hōroʻaraʻa atu i te iʻoa nehenehe roa nō te vahine, i piʻihia ai ʻo te vahine mai te reira mai mahana ʻo Eva, e tōna auraʻa, e metua vahine ia nō te feiā ora atoʻa, ʻia au ia i terā parau tā rāua i faʻaroʻo nō ʻō mai te Atua ra, e ō mai nei te manaʻo maitaʻi i roto ia Atamu, ʻaita atu ra ʻōna e pari faʻahou i tāna vahine, parau atu ra ʻōna i tāna vahine, ʻo Eva, e metua vahine nō te feiā ora atoʻa. Te auraʻa, nō roto mai terā huaʻai tā te vahine e hōroʻa mai. E taua huaʻai ra, ʻo vai ia, ʻo Ietu Metia ia, taiʻo ia tātou i roto i te Tenete noa, pene 3, e te ʻīrava 21. ʻOia hoʻi, tē vai ra ia te hōʻē ʻārenio, ʻo tei hōroʻa i tōna ora i taua mahana ra, i ʻore ai Atamu mā i pohe roa. Te auraʻa ra, te reira taime tā rāua e ora noa ra, e taime ia nō rāua, nō te tātarahapa, e te hoʻi faʻahou atu i te Atua ra. Nō te aha e parauhia ai, e piʻihia e mea mure ʻore? ʻIa parau-anaʻe-hia e mea mure ʻore, te manaʻo tā tātou e tāpeʻa mai, tē vai ra hoʻi ia terā manaʻo ʻaita e hopeʻaraʻa. Terā rā, mea maitaʻi ia tātou e tāpeʻa mai i terā manaʻo, nō te aha i riro ai ē ʻaita tōna hopeʻaraʻa? Te auraʻa rā, nō terā ia mea, e mea maitaʻi roa. Mai te peu e mea maitaʻi roa, ʻaita ia hōʻē tumu aʻe nō te ʻohipa maitaʻi roa, ʻia moʻe atu ʻōna, ʻia ʻore atu ʻōna. Te auraʻa ra, ʻo vai tei maitaʻi roa? ʻIa taiʻo anaʻe tātou i roto i te Tenete pene 1 ʻīrava 1, tē nā ʻō ra, hāmani ihora te Atua i te raʻi e te fenua i te mātāmua ra, te uiraʻa, ʻo vai ia te Atua? ʻA hiʻo i te mau mea atoʻa tāna i hāmani, nā roto i te ʻohipa tāna i hāmani, i reira tātou e ʻite ai. ʻIa tae anaʻe tātou i te ʻīrava 31, pene 1, tē nā ʻō ra, mau ʻohipa atoʻa tā te Atua i hāmani, hiʻo ihora te Atua inaha, e mea maitaʻi roa. Terā ia tā tātou tā nā niʻa iho noa ra, nā niʻa iho, mai te peu e mea maitaʻi roa te ʻohipa, te auraʻa ra, te taʻata, ʻaore rā, te rima, te tino nāna i rave i te ʻohipa ra, e tino maitaʻi roa ia. E te haʻapāpū roa ra o te maitaʻi roa, i roto i te mau ʻohipa atoʻa i hāmani, te faʻaearaʻa ra. ʻIa faʻaea anaʻe te Atua i te hitu o te mahana, te haʻapāpū ra ia te reira faʻaearaʻa ē, ʻua oti nehenehe maitaʻi roa te mau mea, ʻaita hōʻē ʻohipa e nehenehe faʻahou e tuʻu atu i roto. Nō reira, parauhia ai e mea ʻevaneria mure ʻore, nō te mea, hōʻē ā ia tōna auraʻa, e te Atua iho, te Atua iho, mea mure ʻore ʻōna, e Atua aroha, e Atua e vai te aroha e a muri noa atu, ʻia taiʻo tātou i te Torinetia 1 pene 13. Nō te mea, mea maitaʻi roa. Te auraʻa ra, parau nā hea, ʻevaneria mure ʻore, ʻevaneria maitaʻi roa ia. Faʻanahoraʻa maitaʻi roa, nō ʻō mai te Atua, nō roto i te aroha o te Atua, tā Ietu i haere mai haʻapāpū, te hōroʻa roa ra ʻōna i tōna ora, ʻaita ʻōna i nounou i tōna ora, nō tātou, ʻia nehenehe tātou i riro faʻahou mai ei feiā ʻāiʻa nō tōna ra pātireia. Māuruuru, ʻorometua Hiro. ʻA mataʻu i te Atua, e faʻahanahana atu iāna, te piʻiraʻa ia a te merahi mātāmua. Te uiraʻa, nāhea i te mataʻuraʻa i te Atua, e nāhea i te faʻahanahana atu iāna? Tei hea huru mataʻu? Māuruuru, te parau nō teie nei mataʻu e faʻahitihia ra nei, e ʻere ia terā mataʻuraʻa e riʻariʻa atu i te Atua, ʻaita. Terā mataʻu i tuatāpapahia mai tātou, i haʻapiʻihia mai ra i te parau nā te Atua, tē vai ra ia te parau nō te faʻaturaraʻa, nō te peʻeraʻa, nō te auraroraʻa i te mau faʻaueraʻa o tā te Atua i hōroʻa mai nei nā tātou ʻia haʻapaʻo. Te parau nō te haʻapaʻo maitaʻiraʻa te mau tītauraʻa, ʻaore rā te mau faʻanahoraʻa, te mau haʻapiʻiraʻa o tā te Atua i vaiiho mai. Te reira te parau o te mataʻuraʻa ʻia ʻitehia. E aha ia tōna auraʻa, nāhea ia tātou ʻia mataʻu na i te Atua i roto i tō tātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa? Terā ia tōna auraʻa, e rave ia tātou i te māʻitiraʻa, terā taime i hōroʻahia mai nō tātou, māʻiti tātou ʻia ora, ʻia au i te mau tītauraʻa tā te Atua i tītau mai ra ia tātou. Nā roto i te aha? Nā roto i te auraroraʻa, nā roto rā i te peʻeraʻa, peʻeraʻa tātou i te aha? Te mau haʻapiʻiraʻa atoʻa tāna i vaiiho mai i roto i tāna pāpaʻiraʻa. Te reira te mea faufaʻa roa i roto i tō tātou nei oraraʻa. Mataʻuraʻa i te Atua, te faʻariroraʻa i te Atua te mau mea ʻohipa mātāmua ia i roto i tō tātou nei oraraʻa. Te mau mea atoʻa e faʻaau tātou i tō tātou mau faʻaotiraʻa, te mau māʻitiraʻa, ʻia au i tā te Atua tītauraʻa. ʻUa tano, te tura nei tō teie nei manaʻo o tātou e ʻōpua nei, e te hinaʻaro o tō tātou Atua, terā te auraʻa o te parau nō te mataʻuraʻa i te Atua, te faʻaturaraʻa, te auraroraʻa, e te haʻapaʻo maitaʻiraʻa i te hinaʻaro o tō tātou Atua. Nō te mea, ʻua ʻite maitaʻi te Atua ē, te ʻohipa o tā Tātana e rave, ʻoia i te tūraʻiraʻa i te Atua, ʻia mataʻu iāna, ʻia riʻariʻa i te mau faʻanahoraʻa atoʻa o teie nei ao. E aha te mea e riʻariʻa rahi ana i te taʻata i teie mahana, ʻoia hoʻi te oraraʻa ia ʻaita e faufaʻa, ʻaita e moni. Tē nā ʻō ra te Atua, mataʻu mai ʻoutou iāʻu, nō te mea pauroa terā mau mea. ʻIa mataʻu ʻoutou, ʻia peʻe ʻoutou i tōʻu ra mau hinaʻaro, e ʻita vau e vaiiho noa tāʻu mau tamariʻi ʻia vai ʻōtare noa. Nāʻu e haʻapaʻo ia rātou, nāʻu e hōroʻa i te mau mea atoʻa, te aho ora, te māʻa, te mau mea atoʻa, nāʻu e hōroʻa nō te mea, ʻua faʻariro mai ʻoutou iāʻu, ʻoia ia te mea faufaʻa roa i roto i tō tātou nei oraraʻa. E haʻapiʻiraʻa faufaʻa rahi roa teie ʻo tei hōroʻahia mai, ʻo tei faʻahaʻamanaʻo faʻahouhia mai ra ia tātou. Nō te mea ʻia tae tātou i te anotau hopeʻa, e hiʻo noa hoʻi tātou, ʻua haʻati ra tātou, e aha tā te taʻata e riʻariʻa rahi roa? Tā te taʻata e riʻariʻa rahi, te parau nō te pohe, te parau nō te, e aha te māʻa e ʻamu i teie mahana, ʻaore ananahi. ʻAita te taʻata e tāuʻa faʻahou ra, tē vai ra ānei te Atua, tē vai ra ānei te faʻanahoraʻa tā te Atua i faʻanaho nō te taʻata? Tei niʻa atu te taʻata te mataʻuraʻa i te mau mea e hōroʻa mai te ora i roto iāna i teie nei mahana, ʻua moʻehia ra te ora, e ʻaita atu tei pihaʻi iho i tō tātou Atua ra, te reira ora. E haere tātou iāna ra, e haʻapaʻo tātou i tōna mau hinaʻaro, e faʻatuea tātou i tō tātou nei oraraʻa, ʻia au i te faʻanahoraʻa o tāna e tītau mai ra ia tātou, e faʻaue mai ra ia tātou, e mai te peu ʻua haʻapaʻo tātou i te reira, ʻua ʻua faʻatura ia tātou i terā parau i roto i te Mataio i te pene 6, i te ʻīrava 33, tē nā ʻō ra, ʻa mata na ra ʻoutou i te pātireia o te Atua nā mua roa, e te mau mea atoʻa. Tē nā ʻō ra te Atua ē, mea hōroʻa noa hia mai te reira nō ʻoutou. Auē hoʻi te faufaʻa, auē te fānaʻo nō tātou. ʻIa ʻimi tātou i te Atua nā mua roa, te mau mea atoʻa nā te Atua iho e hōroʻa mai, ei tauturu ia tātou i roto i tō tātou nei oraraʻa. Terā paʻi te mau manaʻo haʻapotoraʻa nō te parau o te mataʻuraʻa, faʻahanahanaraʻa iāna, nāhea, nā roto hoʻi i tō tātou nei huru, nā roto i tō tātou nei mau tino, nā roto i te mau parau tā tātou e parau, ʻia nehenehe paʻi te taʻata ʻia faʻaroʻo mai ia tātou, parau hoʻi tātou, ā, mau tamariʻi terā nā te Atua, mau pupu terā nā te Atua, nō te mea, roto i te mau parau atoʻa tāna e parau mai, ʻaita te tahi mau parau nō te haʻapēpēraʻa, ʻaita te tahi mau parau nō te faʻaʻinoraʻa, mau parau anaʻe rā nō te tautururaʻa, nō te tautururaʻa i te mau taʻata o tē pārahi ra i roto i te ʻēria nei, terā te huru o te taʻata nō te Atua i te faʻahanahanaraʻa iāna, mā te haʻapaʻoraʻa i tō tātou mau taʻata tapu. Nō te mea te tahi mau taime, mea au terā ʻāʻau miʻimiʻi tō te taʻata haʻapaʻo nō tātou ia tātou, e tō tātou Atua, e tō tātou taʻata tapu, tō tātou taʻata faʻaea noa mai, piʻi noa mai nō tātou. E aha te parau nō rātou? ʻAita ānei tātou e tāʻua, ʻaita, te faʻahanahanaraʻa tātou i tō tātou Atua, ʻoia hoʻi te haʻapaʻoraʻa atoʻa e te pāhonoraʻa te hinaʻaro o te mau taʻata e pārahi ra, e piʻi iho ia tātou. Nō reira, terā paʻi te manaʻo, te haʻapotoraʻa hoʻi te parau nō teie nei mataʻuraʻa i te Atua, te faʻaturaraʻa iāna, e te peʻeraʻa i tōna mau hinaʻaro, e nō te mea hoʻi tē rave nei tātou i teie nei faʻanahoraʻa, e nehenehe tātou parau tē faʻahanahana ra tātou i tō tātou Atua, nā roto i te mau ʻohipa e ravehia nei tātou, nō te mea ʻua ʻoaʻoa tātou, nō te mea ʻua fāriʻi tātou i te Mesia, e nā te Atua tātou e arataʻi nei i roto i tō tātou nei oraraʻa. Māuruuru maitaʻi nō teie nei mau haʻamāramaramaraʻa. E tē nuʻu faʻahou ra tātou i mua, i roto noa ia i te piʻiraʻa a te merahi mātāmua, tē parau ra ʻōna, ʻua tae hoʻi i te hora faʻautuʻaraʻa nāna ra. ʻOrometua Freddy, e piti ia tumu parau i ʻō nei, te parau ʻoaʻoa o te haʻavāraʻa, e te hora nō tāna haʻavāraʻa. Nō te aha te haʻavāraʻa e riro ai ei parau ʻoaʻoa, e ʻua haʻamata ānei te hora o tāna haʻavāraʻa? ʻIa au i te parau ē, ʻua tae hoʻi i te hora faʻautuʻaraʻa nāna ra. ʻOia, māuruuru maitaʻi ia nō teie uiraʻa faufaʻa rahi roa nō tātou pāʻatoʻa, e nō te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai nei, ʻia au i tā te Atua arataʻiraʻa, teie nei, te parau nō te haʻavāraʻa, ʻua tae hoʻi i te hora haʻavāraʻa, ʻaore i te hora faʻautuʻaraʻa nāna ra. I roto i te ʻApotarupo, pene 14, e te ʻīrava 7, e te uiraʻa, te tumu parau, tē nā ʻō ra, te parau ʻoaʻoa o te haʻavāraʻa, mea nāfea ra, nō te aha ia te haʻavāraʻa i riro ai ei parau ʻoaʻoa, ʻua haʻamata ānei, e aha te hora i haʻamata ai. Teie nei, nō tātou, i teie nei tātou i te ʻoaʻoa e te ʻino, ā? Tē parau ra te Atua, tē tuʻu nei au i te maitaʻi i mua iā ʻoe, te maitaʻi e te ʻino, te maitaʻi e rave ʻoe, e te ʻino ʻeiaha. Nō reira, te taʻahiraʻa mātāmua roa tā tātou e rave, e ʻite atu ai tātou ē, mea ʻoaʻoa, mea maitaʻi ānei, ʻaore e ʻere mea maitaʻi, terā ia ʻiteraʻa, nā vai te, ʻo nō hea mai, ʻo vai te pū o teie haʻavāraʻa, nō hea mai ʻōna, tē nā ʻō ra, te haʻavāraʻa nā te Atua. Mai te peu ē nā te Atua ra, ʻua taʻa maitaʻi ia tātou, tē parau ra i roto i te Iakobo, eʻita te hōʻē puna pape e hōroʻa mai te pape ʻavaʻava, e te pape, nā hea parau, maitaʻi atoʻa i ʻenua, eʻita, e haere mai hoʻi te pape ʻavaʻava nā roto mai te vāhi ʻavaʻava, haere mai hoʻi te mea maitaʻi nā roto mai te mea maitaʻi. Tē nā ʻō ra, nā te Atua teie haʻavāraʻa, te auraʻa ra, e mea maitaʻi ia, nō te mea te Atua, e Atua maitaʻi roa. E te mea tāna e rave nō tātou ra, mea maitaʻi hoʻi ia, nō reira. Mea parau nāhea te parau haʻavāraʻa, e parau ʻoaʻoa te reira. Mea pāpū maitaʻi ra, e parau ʻoaʻoa nō vai, nō terā ia taʻata, ʻo tē tuea atu ra tōna oraraʻa, e tā te Atua e parau mai ra i roto i tāna ture. Mai te peu ē, e ʻite tātou i te mūtoʻi farāni, ʻo vai mā terā mau taʻata e riʻariʻa ra i te mūtoʻi farāni, ʻaore ra, eʻita paʻi e hinaʻaro ra ʻia tuʻuhia i roto i te haʻavāraʻa. Terā ia mau taʻata ʻo tē rave i te ʻohipa tano ʻore, e parau na e ʻohipa tano ʻore, terā ia mau taʻata ʻo tē, ʻaore ra tātou ia i te taime tātou, eʻita tātou e peʻe faʻahou ra, ʻia ʻite te ture, e te faʻataʻa nō te oraraʻa maitaʻi e te hau i rotopū i te taʻata nei. ʻOre anaʻe te taʻata e haʻapaʻo i te reira, e riro ʻōna e mataʻu ai. Hōʻē ā i ʻō nei atoʻa, mai te peu ē tē mataʻu ra te taʻata, mea taʻa maitaʻi ia, ʻaita ia te reira taʻata e ʻāfaro ra, e tuea ra tōna oraraʻa, ʻia ʻite tā te Atua ture maitaʻi roa e hōroʻa mai, nō te mea e Atua maitaʻi roa ʻōna. Roto i te Tenete pene 2, ʻīrava 16 e te 17, haere mai ra i te mouʻa i Tinai, nā ture 10 ā ora, e ʻia haere mai Ietu, ʻia taʻata paʻari mai te taʻata nō te mea ʻua faʻaroʻo ʻōna ia Ietu, eʻita te reira ture e tuʻu faʻahouhia, i niʻa iho i te papa ʻōfaʻi, tuʻu-roa-hia mai ʻōna i roto i te ʻāʻau. E te arataʻiraʻa a te ʻāʻau, e nehenehe e faʻahoʻihia mea nā roto i te reta, mea nā roto ia i te vārua, terā ia tā Ietu i parau mai ē, pūʻohu noa ʻōna, hinaʻaro, here ʻoe i tō Atua ra ia Iehova, mā tō ʻāʻau, mā tō pūai, mā tō vārua atoʻa i hope, e here ʻoe i tō ʻoe taʻata tupu, mai tā ʻoe e here ra ia ʻoe iho. ʻAita e taʻata e nehenehe e here iāna iho, maoti rā, ʻia fāriʻi ʻōna i te here nō ʻō mai te Atua ra. E ʻia parau mai te Atua, nā ʻoe ia ʻoe te aupuru i tō ʻoe tino, ʻaita ʻoe e tuʻu faʻahou i te mau mea haʻapaʻoraʻa ʻore i roto i tō ʻoe tino. Mea nā reira ʻoe te māramarama atoʻa ē, hōʻē ā ia tā te Atua atoʻa e hinaʻaro mai ra, nō tō ʻoe taʻata tupu. Teie nei, terā ia, te parau nō te haʻavāraʻa, te parau ia, i reira te Atua e tuatāpapa e hiʻo ai, e aha, nō te mea, mau tamariʻi nā te Atua, e haʻapaʻo ra i tā te Atua ture, mea riri roa nā te taʻata nō teie ao, e parauhia te tahi mau parau tano ʻore roa, tā Ietu e parau, e ririhia ʻoutou nō tōʻu nei iʻoa, nō Ietu, nō te mea Ietu, tē peʻe roa ʻōna i tōna metua, tē auraro roa ʻōna i te mau ture atoʻa nā te metua, te taʻata, ʻia haere anaʻe mai i niʻa i te reira, eʻita tō teie ao e au, nō te mea te huru o te taʻata, hinaʻaro ʻōna e haʻapaʻo, hinaʻaro ʻōna e taputō, hinaʻaro ʻōna e tamaʻi, hinaʻaro ʻōna e ʻimi ʻōna i te mau mea i parau ē, e taputō, e tamaʻi e te taʻata. Haere mai te Atua, e reira te Atua e hiʻopoʻa ai, terā taʻata ʻo tei peʻe noa iāna, ʻo tei peʻe noa i tā te Atua ture, e riro ia tā te Atua haʻavāraʻa, e faʻatiʻamāraʻa iāna, e faʻatanoraʻa iāna, e faʻahapahia atu ai te feiā atoʻa tei ʻōfati, nō reira, e parau ʻoaʻoa te haʻavāraʻa nō te taʻata nō te Atua, mea hinaʻarohia e ana, ʻia tae ʻoiʻoi mai te reira haʻavāraʻa, faʻatītīʻaifaroraʻa, nō te mea, tē hāmani-ʻino-noa-hia ra ʻōna i roto i teie ao, e mau taʻata, ʻaore rā, mau taʻata e peʻe atu ra i te ʻenemi. Ara, i teie hora te haʻamataraʻa, ʻua tuatāpapa mai te reira ra, e tuatāpapa ia e tātou ia i terā parau tohu i roto i te Taniera, pene 8 e te ʻīrava 14. ʻIa tuatāpapa-anaʻe-hia te reira parau, terā parau nō nā matahiti e 2000, e 2300 matahiti, i reira te vāhi moʻa roa e tāmāhia ai. Te parau nō te tāmāraʻa, te parau ia nō te taime i haʻamata ai te parau nō te tāmāraʻa, tāmāraʻa, te hiʻopoʻaraʻa, faʻatītīʻaifaroraʻa. ʻUa tupu te reira i te matahiti 1844. Te reira, e au ia e tuatāpapahia atu ai, te paʻi e nehenehe noa i ʻō nei, mea poto roa ia te taime. ʻUa tupu rā te reira i te matahiti 1844 ra, te haʻavāraʻa, haʻamata te haʻavāraʻa, nā niʻa i te feiā tei pohe i roto i te Metia, e ʻia oti tō rātou tau, ʻaita ia tātou i ʻite āfea rā te haʻavāraʻa ia nō te feiā e ora nei. ʻUa tae rā, ʻua ʻite rā tātou ʻia tae na i roto i te ʻApotarupo pene 18 ʻīrava 1 e haere mai i te ʻīrava 6, e reira teie parau tohu tā tātou e tuatāpapa nei, e haere ai tōna pūairaʻa i terā faito, pūai roa, nō te mea tē tae roa atu ra i te hopeʻa, tō te Atua hinaʻaro, ʻia ora ʻōna, parau pūai maitaʻi ʻōna, faʻataʻa maitaʻi ʻōna, māramarama maitaʻi, ʻia taʻa maitaʻi i te taʻata. Te reira ia, tē nehenehe e parau nō teie taime, nō niʻa i te hora, e haʻamata ai taua haʻavāraʻa. Māuruuru ʻorometua. Haere tātou i niʻa i te hitu e te vaʻu o te tumu parau, ʻoia hoʻi, ʻa haʻamori i te Atua poiete, te tāpati e te hopeʻa. Tē nā ʻō ra te merahi mātāmua ē, ʻa haʻamori ʻoutou iāna, ʻo tei hāmani i te raʻi, e te fenua, e te tai, e te mau pape pihaʻa ra. ʻAhani ʻorometua Hiro. Nō te aha teie piʻiraʻa? E aha te faufaʻa e vai ra i roto i teie piʻiraʻa ʻa haʻamori i te Atua poiete? E te tāpati e te hopeʻa, e aha ia te tūʻatiraʻa i niʻa i te tāpati? Māuruuru maitaʻi, hou haere i te parau nō teie nei haʻavāraʻa roto hoʻi i te parau nō te mahana tāpati, te parau nō te mau feiā ʻo tei haʻapaʻo i te hinaʻaro o tō tātou Atua. Muri mai te parau nō teie nei haʻavāraʻa, ʻia haʻavāhia ai te hara, ʻia haʻavāhia ai te fatu, ʻo te metua o te ʻino, ʻoia hoʻi ʻo Tātane. Tē faʻahiti-atoʻa-hia ra te parau nō te haʻavāraʻa o te Atua. E aha te ʻohipa ʻo tei tupu i haʻavā-anaʻe-hia te Atua? Nā vai haʻavā? Nō te mea, tē aro mai teie mahana, tē faʻahapa noa ra Tātane, mai terā ʻo te Atua, nehenehe ʻōna rave nō te mea, e faʻaʻohipa ʻōna i tōna pūai mana hope nō te raveraʻa i te mea ʻo tāna hinaʻaro i te rave i niʻa i teie nei paraneta. Te reira te mea e haʻavāhia ai te Atua, e reira teie nei univera tāʻatoʻa e ʻite ai, e Atua parau-tiʻa tō tātou. E ʻite paʻi te Atua e rave noa te tahi faʻanahoraʻa, mā te ʻore e faʻaara, mā te ʻore e faʻaara atu i te mau taʻata atoʻa. Terā atoʻa e ʻohipa e tupu nei. Mai te peu e faʻaroʻo tātou, e ora tātou. Mai te peu ʻaita tātou e faʻaroʻo, e terā e te ʻohipa e tupu nei. Terā, te reira te mea te univera tāʻatoʻa, ʻite ai rātou i te hōhoʻa mau ā, i haʻavā-anaʻe-hia te Atua, I reira rātou e māramarama i te hōhoʻa mau ā, ʻo vai te taʻata ʻo Tātane, i reira rātou e hāmani i tō rātou manaʻo. Te vāhi peʻapeʻa nō te mea ʻua maoro roa, ʻua taere roa. I reira rātou e ʻite te taʻata ʻino, hōʻē noa taʻata ʻino, ʻo Tātane anaʻe, e ʻere te Atua mai tā Tātane e hinaʻaro i te taʻata ʻia tiʻaturi. I roto i te parau nō teie nei mataʻuraʻa, mataʻuraʻa i te Atua i roto i te faʻahanahanaraʻa iāna, i roto i te parau nō te mahana tāpati, mea faufaʻa roa nō te mea ʻua riro te reira ei tāpaʻo. I mua i te parau nō te haʻavāraʻa, i mua i te parau nō te haʻavāraʻahia o te Atua, ʻia nehenehe tātou e ʻite ʻo vai mau ā te Atua, tē vai ra teie nei tāpaʻo, teie nei tāpaʻo, te parau, te tāpaʻo a te Atua, ʻoia hoʻi te tāpati parau mau tā te Pīpīria e faʻahiti ra. E aha te ʻohipa ʻo tē tupu i te anotau hopeʻa? I mua atu i teie nei haʻavāraʻa, e fā atu tātou, e fea rahiraʻa pupu taʻata i mua. E piti anaʻe, te mau feiā ʻo tei haʻapaʻo i te hinaʻaro o te Atua, ʻo tei haʻapaʻo i te tāpati mau a te Atua, e te mau taʻata ʻo tei haʻapaʻo noa i te mau faʻanahoraʻa tā te taʻata i faʻaue i te rave. I roto i teie nei oraraʻa, i roto i teie nei faʻanahoraʻa, i reira tātou e ʻite ʻo vai mau ā teie nei mau taʻata. Tē faʻahaʻamanaʻo mai ra ʻApotarupo i te pene 14, ʻīrava 12, nāhea ra, teie, te faʻaoro mai o te feiā moʻa, e aha, mea nāhea tātou e ʻite e feiā moʻa rātou, ʻua haʻapaʻo rātou i te ture a te Fatu, te parau nā te Atua, e te faʻaroʻo ia Ietu, faʻaroʻo ia Ietu, ʻoia hoʻi, tāpeʻaraʻa mai terā huru mau o Ietu roto i te marū, roto i te faʻaoro mai, roto i te auraro atoʻa, tā ʻohipa tā tōna metua tāne i faʻaue mai iāna i te rave, hōʻē atoʻa ia huru nō tātou. Hōʻē pupu taʻata, ʻo tē peʻe i te hinaʻaro o te metua, ʻo tē peʻe i te mau faʻaueraʻa tā te Pīpīria i hōroʻa mai nei, te reira te pupu taʻata e fā atu i mua i te aro, nō te mea hoʻi, ʻua haʻapaʻo tātou i te hinaʻaro o tō tātou Atua, ʻeita ia tātou e mataʻu i te parau nō te haʻavāraʻa, e hau atu ra, mataʻuraʻa tātou i te parau nō te pohe, tā teie nei hara e faʻatupu roto i tō tātou nei oraraʻa. Te mea faufaʻa te reira nō tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia māramarama. Tē vai ra te tāpaʻo rāpae au, ʻia ʻitehia ia, nō tātou ʻo tei haʻapaʻo i te parau nā te Atua, ʻo tei peʻe maitaʻi i te mau faʻaueraʻa nō ʻō mai te Atua, mā te haʻapaʻoraʻa i te tāpati parau mau, te hitu o te mahana, ʻo tā te taʻata e haʻapaʻo nei i teie nei mahana, ʻo tā te taʻata e haʻapaʻo ra i te hinaʻaro o te Atua. ʻAita te taʻata e haʻapaʻo ra te tāpati a te Atua nei, ʻaore rā, te hea atu mau faʻanahoraʻa, te haʻapaʻorahia ra te tāpati a te Atua, nō te mea te Fatu o te tāpati ʻo Ietu Metia, e te mea e haʻapaʻohia ra te mau taʻata atoʻa ʻo tei hinaʻaro i te peʻe i te hinaʻaro o tō tātou Atua. Terā paʻi te mau manaʻo, ā? Atua, nō reira e hoa here mā, ʻoutou tē ʻāpeʻe mai nei, i review mai ihora tātou i te parau poro a te merahi mātāmua, ʻo tē nā ʻō ē, ʻa mataʻu i te Atua, e faʻahanahana atu iāna, ʻua tae hoʻi te hora faʻautuʻaraʻa nāna ra. ʻA haʻamori atu, e haʻamori ʻoutou iāna, i tei hāmani i te raʻi, te fenua, e te tai, e te mau pape pihaʻa ra. ʻO tāna puʻe tāvini o te Atua e tei vauvau atu i mua iā ʻoutou. Te taime, e haere tātou i niʻa i te parau poro a te piti o te merahi, i te nā ʻō ē, ʻua maʻiri, e ʻua maʻiri taua ʻoire rahi ra, ʻo Papuronia, nō te mea ʻua faʻainu ʻoia i te mau fenua atoʻa i te uaina ra, i te riri, e i tōna ra, ʻo tōna ra, ʻo tāna ra faʻaturi. Te uiraʻa, ʻorometua Freddy, te tumu parau, hōʻē ʻoire piʻihia ʻārepurepuraʻa e te mau haʻavare hopeʻa a Tātane. E aha te huru o teie ʻoire? E e aha te mau haʻavare hopeʻa a Tātane? Māuruuru, ʻorometua Freddy. ʻOia, ʻāreʻa te taiʻo maitaʻi ra, ʻia au i tā ʻoe i taiʻo ihora, i roto i te ʻApotarupo, pene 14, e te ʻīrava 8. E tē nā ʻō ra, ʻua peʻe mai ra te tahi merahi i muri iho, i te nā ʻōraʻa ē, ʻua maʻiri ē, e taua ʻoire rahi ra, ʻo vai, ʻo Papuronia, nō te mea ʻua faʻainu ʻoia i te mau fenua atoʻa i te uaina ra i te riri o tāna ra faʻaturi. ʻĀreʻa, ʻia parau na tātou i te parau nō te ʻoire o Papuronia, ʻua taʻa maitaʻi ia tātou e te ʻōmuaraʻa o tōna parau, te patu ïa o Papera. E te auraʻa o te patu i Papera ra, terā ïa ʻāʻau te Atua e nā ʻō ra, e patu tātou ʻia iʻoahia paʻi tō tātou Atua, ʻia parauhia tō tātou. E mai te peu noa atu ē, e tupu faʻahou mai te tahi tirui, ʻaita ia tātou e rave faʻahou i te tirui. Te auraʻa ra, mai te peu e tae faʻahou mai te hōʻē tirui nō ʻō mai te Atua ra, ʻaita ia tātou e rave faʻahou i te, terā te manaʻo e tāpeʻa mai i roto i teie parau nō Papuronia, e ʻo tei faʻaauhia i roto i teie tumu parau ē, te ʻoire piʻihia ʻārepurepuraʻa, ʻaore rā e naneraʻa, ʻaore rā ʻānoʻi noa, ʻaita ʻoe e taʻa faʻahou ē, e aha atu ra te faʻanahoraʻa, e te hia atu ra te ʻāfaroraʻa, e te haperaʻa, te reira, te auraʻa ra, e faʻatānini tō nō ʻōna iā ʻoe, ʻia tomo na ʻoe i roto, ʻohipa ïa tāna e rave, e faʻahipo iā ʻoe, eʻita atu ra ʻoe e taʻa faʻahou e haere ʻoe i hea. tōna ia auraʻa. Teie nei, e piti paʻi ʻoire, ʻia taiʻo na tātou i roto i te puta ʻApotarupo pene 12, tē faʻaʻitehia ra ia terā vahine maitaʻi roa, tē faʻaineine ra nō te fānau mai, e parau ia te reira nō te pupu taʻata o te Atua, nō te ʻĒtārētia i roto i tōna huru, nā hea parau, huru maitaʻi. E i roto i te ʻApotarupo pene 17, e tē faʻaʻitehia ra i te parau nō terā vahine, e parauhia ra ʻo Papuronia, tei niʻa ʻōna i te hōʻē puaʻa. E ʻua aha ʻōna, ʻua faʻaturi ʻōna e te mau ariʻi nō teie ao. E te auraʻa ra, ʻua aha ʻōna, ʻua faʻaruʻe ʻōna i tāna tāne faʻaipoipo, parau nei ʻua faʻaturi, ā. Teie nei, e aha paʻi te faʻanahoraʻa, ʻia au i te uiraʻa, e aha te huru o teie ʻoire e tāna mau faʻanahoraʻa nō te faʻatīoiraʻa. Tei roto noa i te parau nō te faʻaturi. Te parau nō te faʻaturi, tē vai ra te hōʻē ture i roto i tā te Atua ture, ʻo tei hōroʻa mai, e haʻapaʻo tātou, tē haʻapāpū noa ra te reira, nō vai tātou, nō terā Atua tei hāmani mai te raʻi e te fenua, tae roa mai tātou. E taua ture ra, te ture maha ia, haʻamanaʻo i te mahana tāpati, ʻia haʻamoʻahia ia. ʻIa tuʻuhia paʻi ʻōna i te hiti, hōʻē ia tōna moʻaraʻa e te Atua atoʻa, e te Atua, tē parau mai ra ʻōna ia tātou, ʻia haere tātou i roto i te Revitiko pene 11, ʻīrava 44, ʻia moʻa atoʻa tātou, mai iāna atoʻa e moʻa ra. Teie nei, ʻia nā ʻō na tātou ʻia tae i te pae hopeʻa, e aha ia te faʻanahoraʻa tā teie e rave mai, maoti rā, teie nei te parau nō te tāhōʻēraʻa, nā hea parau, nā te parau nō te faʻaturiraʻa, faʻatearaʻa te taʻata i te Atua, mea nā roto ia i te tahi faʻanahoraʻa. ʻIa taiʻo tātou i roto i te Taniera pene 3, i ʻō, e ʻite tātou i te parau nō te haʻamoriraʻa. E tuʻu mai ʻōna i te tahi haʻamoriraʻa, mea faʻahepo i te taʻata, e ʻia ʻore noa te taʻata e peʻe i te reira haʻamoriraʻa, e tuʻuhia ʻōna i roto i te roto auahi. E vai ra rā, e toru nau taʻata i pihaʻi iho i te rahiraʻa, e toru nau taʻata, e nau hoa nō Taniera, ʻaita rātou i peʻe. Terā te tahi manaʻo e nehenehe e tāpeʻa mai nō niʻa i teie mana, nā hea parau nei, teie ʻoire ʻārepurepu, mea ʻānoʻi roa, ʻaita paʻi tāna faʻanahoraʻa e tano ʻahau ra i tā te Atua, tā te Atua, mea taʻa maitaʻi. Tā teie, ʻaita. Māuruuru ʻorometua. E haere tātou i niʻa i te piʻiraʻa te toru o te merahi, tē nā ʻō ra, ʻo tei haʻamori i te puaʻa e tōna ra hōhoʻa, e tei iāna te tāpaʻo tei niʻa i tōna rae, e ʻaore ia tei te rima, e inu ia ʻoia i te uaina faʻariri a te Atua ra, ʻo tei niniʻihia mā te ʻānoʻi ʻore i roto i te ʻāuʻa riri nāna ra, e haʻamāuiuihia ʻoia i te auahi e te toferi, i mua i te aro o te mau merahi moʻa ra, e i mua hoʻi i te aro o te ʻārenio ra. ʻAhani, ʻorometua Hiro, te tumu parau, te tāpaʻo a te Atua, e te tāpaʻo a te puaʻa. Nehenehe ānei ʻoe e haʻamāramarama mai, e aha te tāpaʻo a te Atua, e aha te tāpaʻo a te puaʻa? Māuruuru. ʻOia mau, māuruuru maitaʻi, mai te peu paʻi, ʻaita ʻoutou e faʻaroʻo mai i te ʻōmuaraʻa nō teie nei tuhaʻa te parau nō teie nei, nō teie nei haʻapiʻiraʻa te tāpaʻo, te hau atu ra teie nei parau, te tāpaʻo a te puaʻa. Nehenehe tātou e tiʻaturi ē, tē faʻarirohia ra te mau taʻata mai te puaʻa ra te huru, e ʻere roa atu teie nei faʻanahoraʻa. ʻIa hoʻi tātou i roto i te parau nā te Atua, ʻia faʻahiti-anaʻe-hia te parau nō te hōʻē puaʻa, e mana teie. Nō te aha teie nei hōhoʻa, nā roto i te reo farāni, une bête. E aha te faʻaauraʻa, te hōhoʻa nō teie nei bête, teie nei puaʻa? ʻOia hoʻi, e mana teie, e aha te pūai roto i terā mana? ʻOia hoʻi, e te tahi mana nō roto mai te hōʻē nuʻu faʻaroʻo, e tae noa atu i te hōʻē nūnaʻa, te hōʻē pātereia. E ʻua ʻānoʻi-anaʻe-hia nā mea piti, terā ia tōna fānau-anaʻe-hia mai, teie nei bête, teie nei puaʻa. E aha te ʻohipa o tāna e rave nei? Te mau haʻapiʻiraʻa atoʻa nō te ʻaroraʻa ia te mau haʻapiʻiraʻa o tā te Atua i hōroʻa mai. E piti faʻanahoraʻa, e piti tāpaʻo e vai nei i mua ia tātou, te parau nō te ʻohipa tohutohu, spiritisme. Terā te faʻanahoraʻa hape roa o tā Tātane e hinaʻaro ʻia tuʻu mai, ʻo tāna e faʻaʻohipa nei, e ʻo tā te rahiraʻa o te mau taʻata e tiʻaturi nei, nā roto i te mau temeio o tā Tātane e rave, nā roto i teie nei faʻanahoraʻa, e rave Tātane i teie nei faʻanahoraʻa, ʻia nehenehe te taʻata ʻia tiʻaturi iāna, ʻia tiʻaturi i te mau haʻapaʻoraʻa, te mau faʻanahoraʻa, te mau haʻapiʻiraʻa o tāna e hōroʻa nei. E te parau te piti o teie nei mana hope, teie nei tūraʻi ra i te mau taʻata ʻia faʻahepohia, terā ia mahana tāpati, hāmanihia ai e te feruriraʻa o te taʻata. ʻOia hoʻi te mahana mātāmua ia o te hepetoma. I roto i te faʻanahoraʻa nō teie nei haʻapiʻiraʻa, ʻua hinaʻaro te Atua ʻia faʻahoʻihia mai te parau nō te peʻeraʻa i te hinaʻaro o te Atua, roto i te mea i pāpaʻihia, roto i te mea i vaiihohia mai, roto i tāna ra parau. ʻOia hoʻi tē nā ʻō ra roto i te ture a te Atua, ʻIa haʻamanaʻohia te mahana tāpati ʻo tei haʻamaitaʻihia, ʻo tei haʻamoʻahia e te Atua. Roto i te puta Ezekiela, tē nā ʻō ra te ʻohipa ʻo tei haʻamaitaʻihia, ʻaita tōna hoperaʻa. Terā e tōna auraʻa noa atu e hoʻi mai tō tātou Fatu Iesu Mesia i te hōʻē mahana i mua ia tātou, te parau nō te mahana tāpati, e vai noa ʻōna, ʻaita tōna hoperaʻa, a muri noa atu. Nō te aha? Nō te mea faʻanahoraʻa teie nō ʻō roa mai te Atua, ʻo tāna i haʻamaitaʻi, ʻo tāna i tītau ra i tāna ra mau tamariʻi, i tōna ra mau tamariʻi, ʻia haʻapaʻo, nō te mea e faʻaueraʻa te reira nō ʻō mai tō tātou Atua ra. ʻEiaha ia tātou e uiui, e mā te parau ē ʻaita te Atua, hōʻē ā huru, mahana mātāmua i te piti, te toru, te hitu, hōʻē ā faʻanahoraʻa. ʻUa parau nei te Atua e haʻamanaʻo i te mahana tāpati, i te mahana tāpati o te hitu i te mahana. Te reira tā te Atua e parau mai ra ia tātou, ʻeiaha ia tātou e ʻānoʻi atu. Nō te mea ʻua ʻite ia tātou ʻua ʻānoʻi na, nō hea mai e te reira parau nō te ʻānoʻiraʻa, nō ʻō mai hoʻi ia Tātane ra, e ʻeiaha rā tātou e riro i roto i te reira mau manaʻo. Tā te Atua mea māramarama maitaʻi, mea taʻa maitaʻi. ʻAhani paʻi te Atua hinaʻaro e faʻafaufaʻa ʻore i teie nei mahana. E parau mai ʻōna e haʻamanaʻo i te hōʻē noa mahana i roto i te hepetoma, ʻa haʻapaʻo i te hōʻē noa mahana, ʻaita. Tē nā ʻō ra te Atua e haʻapaʻo tātou i te mahana, te hitu o te mahana, nō te mea, mahana tāpati te reira nōʻu ʻo tāʻu e hōroʻa ra, nō tāʻu mau tamariʻi, ʻia ʻite tātou, ʻia ʻite tō teie nei ao, e tāpaʻo te reira ē, ʻo vau tō ʻoutou Atua, e mau tamariʻi anaʻe ʻoutou nōʻu nei. Nō reira, roto i teie nei faʻanahoraʻa, e tāpaʻo anaʻe tā te Atua i mua nei, i reira te taʻata e ʻite ē, tei hea mau te mau feiā ʻo tei haʻapaʻo ra i te hinaʻaro o te Atua, mau taʻata hoʻi ʻo tē peʻe ra i te mau faʻaueraʻa, mā te ʻore rātou e ʻānoʻi atu i tō rātou nei mau manaʻo. Tē nā ʻō ra roto i te ʻApotarupo, ʻia ʻānoʻi tātou ra, ʻia ʻiriti tātou, ʻaita ia te iʻoa nō terā taʻata e puta mai roto i te puta ora. Terā tōna auraʻa, e au ia tātou ʻia haʻapaʻo maitaʻi. Te taiʻoraʻa tātou i te parau nā te Atua, i te haʻapaʻoraʻa mai tei pāpaʻihia. ʻEiaha tātou e faʻahuru ē, ʻeiaha tātou ʻānoʻi mai, ʻua ʻānoʻi e tātou, ʻua ʻite hoʻi e tātou, nā vai tūraʻi ia tātou, ʻo Tātane iho, ʻo te teni e te, ʻo te ʻoaʻoa ra, ʻo te ʻataʻata ra, nō te mea, ʻua tuʻu tātou i te mea ʻo tātou e manaʻo ra e mea tano. Tē nā ʻō ra te Pīpīria roto i te puta Māteri ē, roto i te manaʻo o te taʻata, e manaʻo noa ra te taʻata i te vāhi te reira, e maitaʻi ʻōna, e ʻoaʻoa tōna, ʻaita. Mai te peu, ʻaita te Atua roto i te reira faʻanahoraʻa, ʻua hape, ʻua pātore, tei niʻa tātou i te aʻau. E au ia tātou ʻia haʻapaʻo maitaʻi, te mau mea atoʻa e haʻapaʻohia ra tātou i teie nei mahana, ʻua pāpaʻihia, haʻapaʻo tātou, ʻaita i pāpaʻihia, ʻeiaha ia tāpeʻa mai, e ʻere te reira faʻanahoraʻa nō ʻō mai te Atua, nō ʻō mai ra i Tātane ra. Terā paʻi te mau manaʻo. Māuruuru ʻorometua Hiro. Tā tātou tumu parau hopeʻa, ʻoia hoʻi tō teie hepetoma, tūramahia e te hanahana o te Atua. ʻApotarupo pene 18 ʻīrava 1. Tē nā ʻō ra, e muri aʻe i te reira, ʻite atu ra i te hōʻē merahi ā i te pouraʻa mai, mai te raʻi mai, e mana rahi tōna, e ʻua māramarama te fenua i tōna ʻanaʻana. ʻAhani, ʻorometua Freddy, e au te ao nei ʻia tūramahia i te hanahana o te Atua, ʻoia hoʻi i tōna huru, nā hea rā? E mea ʻārua, huru e te ʻīrava tumu tei roto i te ʻApotarupo, pene 18, e te ʻīrava 1, tē parau ra Ioane, ʻite atu ra i te hōʻē merahi ā, i te pouraʻa mai, mai te raʻi mai, e mana rahi tōna, e ʻua māramarama te fenua i tōna ʻanaʻana. E te reira faʻanahoraʻa, te reira ʻōpuaraʻa, nō niʻa mai i te raʻi, nō ʻō roa mai te Atua ra, nō roto roa mai i te rono, ʻua taʻa e tātou ē, nō ʻō roa mai te Atua ra, e nō ʻō anaʻe mai te Atua ra, e manaʻo maitaʻi ia tōna, e terā manaʻo maitaʻi, ʻeiaha ia te taʻata ʻia pohe, ʻia ora ia te taʻata. E te ora o te taʻata ra, terā ia māramarama maitaʻi ra te taʻata i tā Ietu faʻahaʻamāramaramaraʻa mai, ʻia au i te parau ē, ʻApotarupo, a Ietu Metia. Te ʻApotarupo, te heheuraʻa ia. I roto i te puta ʻApotarupo, heheu roa mai ia Ietu Metia, ʻia au i tā te Atua i faʻaue iāna, haere ʻoe heheu maitaʻi tō te ao, ʻia taʻa maitaʻi tō te ao ē, e aha, ʻia taʻa maitaʻi tō te ao ē, ʻo vai te Atua. E aha mau te auraʻa nō te ture a te Atua, e aha mau te faʻatereraʻa a te Atua. Terā ia i roto i te puta ʻApotarupo, heheu hope roa hia mai e Ietu, ʻia ʻite maitaʻi te taʻata ē, ʻo vai mau te Atua. Mai terā hoʻi tā Tātane i parau ra, ʻaore rā, mai terā tā Ietu e faʻaʻite mai ra, ʻia au i tō te Atua hinaʻaro, ʻia ʻite atu te taʻata iāna. Mai tā Ietu e parau ra ē, te ora mure ʻore, terā e ora maitaʻi roa, e tano ai, e vai ʻōna a muri noa atu, ʻia ʻite ia te taʻata ē, ʻo vai te Atua. Teie nei, ʻo vai mau te Atua, ʻo vai tā tātou i pāpū maitaʻi i roto i tō tātou ʻāʻau ē, ʻo vai te Atua. Teie nei te faʻatiʻahia ra paʻi, te faʻatiʻaraʻa tuʻu māmī, te parau nō te tahi Nā, taeaʻe ʻAiti, e ʻere paʻi ʻōna te mea ʻāfaro roa i roto i tōna feruriraʻa, e mea mārō, mea ʻohipa rahi e paraparau ʻoe, i mārō na ʻōna i tōna i tuʻu noa atu e ʻua hape, e? Teie nei e paraparauhia te parau nō teie taeaʻe ʻAiti i te hōʻē taʻata hiʻopoʻa ʻōna i te roro, e tā teie taʻata hiʻopoʻa roro, e parau paʻi ʻōna, te auraʻa teie tamaiti, ʻaita paʻi ʻōna i herehia i roto i tōna oraraʻa e tae mai ai i tōna paʻariraʻa. Terā ia te mea, e fifi ra tōna feruriraʻa, e tīoio noa, ʻaita paʻi tōna e mau ra faʻahou, e? Terā te uiraʻa, e aha, ʻo vai mau te Atua, e aha teie mea māramarama, hinaʻarohia ra e haʻamāramarama i tō te ao atoʻa. E ʻite tātou e te ʻōpuaraʻa, nō te mea haere mai tātou i roto i te ʻīrava, i muri mai, te ʻīrava 4, e piʻiraʻa tō roto mai teie māramarama i te mau taʻata nō te Atua e pārahi ra i roto ia Papuronia. ʻIa haere mai rātou i rāpae, ʻia ʻore rātou ʻia fāriʻi i te fifi e fāriʻihia e Papuronia, ʻoia hoʻi, terā ia pohe mure ʻore, i reira ia ʻo Tātane e vaiiho atoʻahia atu ai, i reira te perofeta haʻavare, i reira te puaʻa atoʻa, te pohe mure ʻore. Teie rā, teie rā faʻanahoraʻa nā roto i teie māramarama, ʻia ora te taʻata. Te auraʻa ra, hinaʻaro ia te Atua ʻia māramarama maitaʻi te taʻata, ʻo vai mau te Atua, nā roto i tā Ietu haʻamāramarama mai, ʻo vai mau te Atua. E aha tā Ietu i haʻamāramarama mai? I hea Ietu i haʻamāramarama mai? I niʻa ia i te tātauro i Kalivari, nō te mea i niʻa i te tātauro i Kalivari, i reira terā ʻaroraʻa, parau tātou e ʻaroraʻa nō te mau tau atoʻa, e? I niʻa iho i te tātauro, te ʻiteraʻahia. E ʻo vai mau te Atua, e ʻo vai mau Tātane, pāpū ra i tō te ao atoʻa e Atua aroha noa, ʻo Tātane, e taparahi taʻata ʻōna, e metua ʻōna nō te haʻavare. Terā tā Ietu i haʻapāpū maitaʻi i mua i te aro o tō te ao atoʻa. ʻUa tuʻu ʻōna i tōna tiʻaturiraʻa i roto i te Atua, ʻaita ʻōna i ʻōtohe i mua i te pohe, tae noa atu i te pohe mure ʻore, ʻua tuʻu ʻōna i tōna tiʻaturiraʻa i roto i te Atua, ʻua hinaʻaro ʻōna e parau i tō te ao atoʻa e teie Atua, e Atua maitaʻi roa, e hiʻo mai ʻoutou i tāʻu faʻaotiraʻa, noa atu e pohe mure ʻore, tiʻaturi noa vau iāna. ʻAita ʻo Ietu i ʻōfati noa i tā te Atua ture, ʻaita ʻōna i hara noa hia, e tae roa atu ra i tōna pohe, pohe tātauro ra. ʻUa tano ānei Ietu i te tiʻaturiraʻa i tōna Atua, e hiʻo ia i te ʻohipa tā te Atua e rave mai nōna. Mea nā reira ia te Pīpīria i haʻapāpū mai i roto i te ʻOhipa, pene 2, ʻīrava 24, e aha tā te Atua i rave? ʻUa faʻatiʻa faʻahou mai te Atua ia Ietu mai te pohe mai. ʻUa tiʻa faʻahou mai, e te parau i roto i te Hepera, pene 7, ʻīrava 45, e tō tātou tahuʻa i teie nei, e tahuʻa ora, e a muri noa atu. Terā ia te Atua, e Atua mana hope, e Atua ʻite hope, e Atua, ʻaita e nehenehe e aha atu ā te parau, e parau nō niʻa iho, ʻaita e parau e nehenehe e parau e tano ai i niʻa iho i te ʻāfaro roa ra, te auraʻa, tei niʻa aʻe te Atua i te mau mea atoʻa. Te parau nō tōna here, te parau nō tōna aroha. Teie nei, terā te uiraʻa, e aha tā ʻoe e māramarama atu ra, e aha terā mea pāpū maitaʻi e ō mai ra i roto i tō ʻoe ʻāʻau i teie nei, ia tā te Atua i rave mai i niʻa iho ia ʻoe, i roto ia ʻoe. ʻO vai ʻōna i teie nei? ʻAita atu tā tātou e māramarama, e taʻata herehia tātou, ʻua here te Atua iāʻu. E terā te mea e faʻaora i te taʻata tōna pāpūraʻa, ʻua herehia paʻi ʻōna e te Atua. E te reira pāpūraʻa i roto i te, ʻua herehia ʻōna e te Atua, noa atu te taʻata e faʻaʻino mai e hana atu ā, eʻita te reira taʻata e vī faʻahou, eʻita ʻōna e peʻe faʻahou, ʻua ʻite ʻōna terā Atua mana hope, terā Atua ʻite hope, ʻua here paʻi ʻōna iāʻu. E te parau ra i roto i te Roma pene 8, ʻaita e hōʻē ʻohipa e nehenehe e faʻataʻa ʻē ia tātou i taua, ʻaita te pohe, ʻaita te ora, ʻaita te hana atu, ʻaita. Tā Pauro ia e parau ra, nō te mea, ʻua pāpū Pauro ē, e Atua mana hope. E te ʻīrava hopeʻa roa, parau paʻi tātou terā i roto i te Taratia. Taratia pene 6, ʻīrava 14. Tē nā ʻō ra, ʻaita tāʻu e haʻapeuraʻa, maoti rā, te tātauro o tō tātou Fatu ra ʻo Ietu Metia. ʻIa hiʻo na ʻo Pauro i te tātauro, e aha te mea tāna e māramarama ra, tā te Atua e haʻamāramarama mai ra iāna nā roto i te tātauro, te faʻaotiraʻa ia tāna e faʻaoti i muri mai. Nō te mea, te ʻīrava i muri mai, tē nā ʻō ra, i riro ai teie nei ao ei mea faʻatātaurohia iāʻu. Te auraʻa ra, ʻia hiʻo na ʻo Pauro i teie ao, mau ʻunaʻuna atoʻa teie ao, e parau Pauro, ʻaita e hinaʻaro faʻahou, ʻa tuʻu i te tātauro i niʻa iho, te koroa, ʻaita e hinaʻaro faʻahou. ʻA tahi, ʻa piti, e parau Pauro ē, e ʻo vau nei, ʻia riro vau ei mea faʻatātaurohia i teie nei ao. Te auraʻa ra, tei hea tōʻu iʻoa, tei roto noa tōʻu iʻoa i teie ao? ʻAita, ʻia ʻite Pauro hiʻo atu ra i te tātauro, ʻaita e hinaʻaro faʻahou tōʻu iʻoa ʻia tuʻuhia vau, ʻeiaha vau ei taʻata faʻahou, ʻeiaha vau e mero faʻahou nō teie ao, e mero rā vau nō terā ao, tā teie tātauro e faʻaʻite mai ra iāʻu, nō te mea hiʻo na atu vau, ʻAita e mau mea ïa, ʻaita i ʻitehia e te mata taʻata, ʻaita i orahia, ʻaita i faʻaroʻohia e te tariʻa taʻata. Terā tā Pauro i ʻite atu ra, terā tā te Atua i hinaʻaro mai ra. E te reira atu ā, terā e parau mai, ʻua here vau iā ʻoe, e tōʻu hinaʻaro, ʻia pārahi ʻoe i roto i terā vāhi. Tā tātou e tāpeʻa nei, e tā tātou e tiʻaturi nei, tō te Atua e hinaʻaro nō te mau taʻata atoʻa, tā te Atua e hinaʻaro, mai tāna i parau atu iā Petero, i faʻafāriu mai ʻoe, faʻaitoito atu i tō ʻoe mau taʻata tupu, tō ʻoe mau taeaʻe. Māuruuru ʻorometua. ʻUa tae atoʻa tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou nei tuatāpaparaʻa, ʻo tei ravehia mai ʻoia hoʻi te review-raʻa i nā 13 tumu parau ʻo tei tuatāpapahia mai i te roaraʻa o teie nei toata, mai te ʻāvaʻe ʻĒperēra e tae mai i teie nei mahana. E ʻo tā tātou e haʻamāuruuru nei i te Atua, nā roto i tāna mau merahi i te tonoraʻa mai i teie nei parau poroʻi a nā merahi e toru, e te maha o te merahi. Nō reira, hoa here mā, ʻo tō te ʻāpeʻe mai nei, te māʻitiraʻa mai tā e parau pinepine nei, tei iā ʻoe ra te māʻitiraʻa. Tē nā ʻō ra rā, i roto i te ʻApotarupo pene 14, ʻīrava 12, teie te faʻaʻoromaʻi o te feiā moʻa, ʻo tei tāpeʻa i te parau a te Atua, e te faʻaroʻo iā Ietu ra. Tē nā ʻō atoʻa ra i roto i te ʻApotarupo pene 18, ʻīrava 4, tē nā ʻō ra ē, ʻa haere ʻē mai na ʻoutou i rāpae, e au mau taʻata ē, ʻia ʻore ʻoutou ʻia riro ei rave atoʻa i tāna ra mau hara, ʻia ʻore ʻoutou ʻia pohe atoʻa i tōna ra mau pohe. Nō reira, tē tiʻaturi nei mātou ē, nā roto i te review-raʻahia atu o te mau tumu parau rarahi ʻo tei tuatāpapahia mai i roto i teie nei toata, tē tiʻaturi mātou ē, ʻua māramarama hau atu ā ʻoutou. E nō reira, teie te mahana hopeʻa nō te tuatāpaparaʻa i teie oti, ʻua oti te parau poro o nā merahi e toru, ʻua oti ia i teie nei mahana. I te hepetoma i mua, e haʻamata ia te hōʻē tumu parau ʻāpī, e ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou, e ʻia tauturu mai ʻoutou i roto i te māramaramaraʻa i tāna parau. Nō reira, mai te peu ē, e manaʻo tō ʻoutou, te vāhi ʻaita ʻoutou i māramarama, teie ia, pāpaʻi noa mai tō ʻoutou manaʻo, e tauturuhia atu ʻoutou, e tonohia atu te mau taʻata nō te tauturu ia ʻoutou i te māramarama hau atu ā i te reira. E nō reira, ʻa tāpiri, ʻa heheu i te parau a te Atua. ʻA tuʻu te turi i raro, nō te aniraʻa i te Vārua Maitaʻi, ʻia tauturu mai ʻoutou ʻia māramarama hau atu ā. E ʻia nehenehe ʻoutou ʻia pāpaʻi mai nō, ʻia nehenehe ia ʻoutou ʻia haʻamāramarama faʻahouhia atu, e ʻia tonohia atu te hōʻē taʻata i pīhaʻi iā ʻoutou nō te tautururaʻa ia ʻoutou i te māramarama pāpūraʻa i te arataʻiraʻa a te Atua. Nō reira, tei mua ia ʻoutou te mau haʻapiʻiraʻa i tuʻuhia atu, te faʻanahoraʻa a te Atua, te parau mau a te Atua, e te faʻanahoraʻa a teie nei puaʻa, tei mua atoʻa ia ʻoutou, e te utuʻa i muri mai. ʻEiaha e moʻe ia tātou, mai te peu e māʻiti tātou i te māʻitiraʻa maitaʻi. Tāmau noa tātou ē, ʻua upoʻotiʻa Ietu i niʻa ia Tātani. Nō reira, e nā te Atua hau e haʻamaitaʻi mai ia ʻoutou, e ʻia tauturu mai ia ʻoutou i te roaraʻa o teie nei mahana, e nā te ʻorometua Hiro ia e tāhōʻē mai ia tātou i te pure. Māuruuru, e māuruuru roa. Māuruuru maitaʻi, tē pure ra tātou. ʻOia mau tō mātou Atua, te Atua mana hope, ʻoe ra Iehova, tō mātou Fatu, tō mātou Faʻaora, ʻo tā mātou hinaʻaro i te haʻamāuruuru faʻahou ā. Māuruuru maitaʻi nō teie nei mau haʻapiʻiraʻa faufaʻa roa ʻo tā mātou i faʻaroʻo mai, ʻo tā ʻoe e hinaʻaro i te haʻapiʻi mai ia mātou, e faʻahaʻamanaʻo faʻahou ia mātou. I roto i teie nei oraraʻa, e parau mau, e rave rahi mau ʻohipa, mau māʻitiraʻa, mau faʻaotiraʻa ʻo tā mātou i au ʻia rave. Tauturu mai rā ʻoe ia mātou ʻia feruri maitaʻi, nā roto ānei i te pure, nā roto ānei i te hiʻopoʻa maitaʻi ra, te mau mea atoʻa ʻo tā ʻoe i pāpaʻi mai, ʻo tā mātou e taiʻo nei, ʻo tā mātou atoʻa e faʻaitoitoraʻa i te haʻapaʻoraʻa i te reira, nō te mea ʻua ʻite ia mātou ē, ʻia haʻapaʻo mātou i tō ʻoe ra mau hinaʻaro, e ʻoaʻoa ia mātou, e maitaʻi roa ia mātou. Haʻamaitaʻi ʻoe i te mau taʻata atoʻa tei faʻaroʻo mai teie mau haʻapiʻiraʻa, e ʻia tāmau ā ʻoe i te tautururaʻa ia mātou, roto hoʻi i te parau nō te haʻapaʻo maitaʻiraʻa i teie nei mau faʻanahoraʻa, e hau atu ra ʻia pārahi mātou i roto i te vai ineineraʻa, e ʻia tae ana i terā mau mahana, ʻua ineine mātou i te fāriʻi atu ia ʻoe tō mātou Atua. Māuruuru maitaʻi tō mātou Fatu, i te tautururaʻa mai ia mātou i roto i te roaraʻa o teie nei mahana, e hau atu ra te parau nō te mahana tāpati e fātata mai nei. Tā mātou teie nei pure, ʻia ani atu ia mātou i roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora here mau. ʻĀmene.